Kardom donmarlitum. Ri Semson Sing Ingti pini mang kethek an. Nanglitum kadokave dam sini, pini arni kimi. Pini si ning arong parpik alam ke lalo. Ilitum Karbi Longri Ekka palong pivek abangphu pini mang kethek arni lo. Lasi ilitum kadokave dam sini man peng chipi pen pini alangli mang kethek arni chikimo dun-ik puruna. Kadang sor jel lake ladak Langpher ahavar lo kedo Ri Semson Sing Ingti, Klimsomar Amir Biri, alangli kumlin kedovek adim alongsi chikimo pon labangso ajaimek lo. Klimsomar atum pen lethot anon chikimo pon ajaimek dengpon-ik lo jo. Panseng ortu panseng changdu dei nang Ri Semson Sing Ingti, Karbi Longri aman peng pirthe rang kachethang pon thu thekji aphan, kame lam chong ketang jubar apharman khei kachinghon thekji aphan panseng ortu panseng changdu dei nang Ri Semson Sing Ingti ho. Ilitum arju ponji, lake ilitum pini chopha pon alohi sarpo Karbi Jutang Asong Central Committee a member akehai Sar Prasad Terang aphan Karbi man kedo apoho pen karcho ponji aphansi penang pon nang. Adunthu neli choningri ponji, lake ilitum ahavar alangli ta man kedo nutok abang alangli Gidi sar, Sar Dilip Rongpi aphan, Karbi man kedo apoho aphan karcho ponji choningri pon nang. Puthot vangthupo Karbi Jutang Asong Central Committee mate Tiri Amei akehai Sar Kahai Timung aphan ta Karbi man kedo apoho pen. Ai, President, nang kuan mang kep no. Bangso aphi neli choningri ponji Bokolia Municipal Board along kejapon mate ameiphu Sar Hamsing Teron aphan ta karcho ponji aphan choningri lo. Labangso aphi puthot choningri pon puji, Karbi Employee Association mate la jirpo NGO Sar Debeswar Singnar. President, President lo, President. Lapen Karbi Employee Association Bokolia aro President Sangpi alangliphan ta karcho pon choningri. Mala Karbi Culture Society. Lapen পুনৰ অনুৰোধ কৰিম, আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে লেখক ছাৰ কুশেশ্বৰ নাথ ডাঙৰীয়াক কাৰ্বি পোহৰে আদৰিবলৈ অনুৰোধ কৰা হৈছে। Puthot choningri ponji Karbi Jutang Asong Longkomaji aro mate Havar Amei, Langpher Havar Amei ameiphu Sar Raneswar Ingti aphan tame karcho ponji choningri pon nang. Anke la ward commissioner hana. Ward commissioner, ward commissioner Jonaki Lekthepi aphan tame karcho pon choningri lo. Kala Lina hana. Lina. Oke, Lammet Amei. Lammet Amei, Lammet Amei atum do. Lammet Amei aphan, Rohan Bey aphan tame karcho pon choningri pon lo. Second, video, video, photo. Tipo, daho. Organizing secretary. Video kan. Bidam Singnar do ma KSA mo hede bang di. Bharat Phang. Anke la itum Borobung da pino. Borobung. Dolang ma itum. Dolang putlang ya. Oh, hola kusne je. Jos. Adi mi lobing ya. Hola, hola. Ini kisan mar bang remo. Ru Semson Sing Ingti, pini mahang kethek arni ladak Langpher havar arlo kedo Phru Semson Sing Ingti Klemsomar Amir Biri along pini kumlin kengri chikimo pon ajem mek dengpon iklo. Bangso arje lir nanglitum ta non thekpon ik longbomlo pen share iktha.